rampi a buai tikah, nan ram a buai tikah kan unau nan si ti kha za a za kan pom ruangah nan harsatnak cu kan harsatnak in kan lo pom ve ih kan neihmi hmuahhmuah kan lo hlawm ve ih ei le in khal siseh, kan lo hlawm ih hitawk ram ah nan thlavang kan lo hauh, kanmah ei ding kan neih sungah cun nannih khal ei ding nan nei ve ko ding tiah, hmunhma tla thang thei thawkin kan lo pek ih mah lawngte cumi lak ihsin, hrekkhat cu ram sungah, khua sungah, buainak in thlentu riangria nan cang ṭhang tikah cumi hi in simsak uh tiah in sim ih, tahṭhimnak ah, a hmun ih kan va thlennak hmun ih inntek dinhmun ih ummi pawl ih um rem lo dingin kan ummi tete, nundan mawi lo tete si maw? A bik takin tulai ih, buaithlak em em mi, drugs thu lamah siseh, zu thu lamah siseh, buaibai thu lamah siseh, himi hi ziangkhal lo le kan mipi pawl in an mit a kham tuk pang ding ih, lei hnuah, buainak tete suak pang ding tiah in sim fialmi um ih, cumi te kha ka run sim hmaisa duh ih, ziangkhal lo le hinah hi kan hitawk kan ram a buai tikah khuitawk hman tlannak ding kan nei cuang lo. Hi kan unau pawl ih ram an si ih, kan suahpi tla an si, kan hnampi pawl, kan cipi tla an si. Mah lawngte ram dangdang ah kan rak um ih, reipi mah le ram, mah le ram in kan rak um. Tuiṭum ahcun ram kan buai ngaingai tikah, kan harsat ngaingai tikah nasa tak ih sang kan ongsaktu cu hitawk lawng kan nei. Hitawk lo bak hi khuitawk hman tlannak ding kan nei cuang lo. Bangladesh ah va tlan sehla, Tuluk ram ah va tlan sehla le vai pawl hnenah va tlan sehla, hnen um vek hmanin in zoh lonak ding hmun a si. Hitawk ahcun khual ṭha takin in rak zohnak hmun a si. Curuangah kan hrang khalah kan harsat tikah siseh, kan mangbang tikah, kan nauhak tikah hitawk bak hi, in zoh ṭhat theinak hmun a um lo ruangah hitawk kan um tikah Kawl ṭong kan sang si le cu, tayina sa an ti maw? Savun ah it tahratin kha ihnak savun kha keu ih ei ti vek kha si. Cuvekin kan thlennak hmun hi kan ti buangbar lo ding kha a poimawh ngaingai. Ih hitawk hmun ih kan um tikah, kan harsat tikah, kan ṭulsam tikah, kan tlak lut theinak um sun hi hitawk a si ruangah hitawk ih ṭhatnak cu kanmai hrang khalah ṭhatnak a si ti kha a hmaisabik ah thei hram sehla. Vun ti mai sehla, dothlengnak kan rak thok zikte hrawng hranghrah, ziangtin saw hriam kan kai ding, khuitawk in si paisa kan ngah ding ti kan buai lai ah hrekkhat in, hi vek tla hi, rit theih sil tla hi zuar ve mai, zuar ve mai uhla in ti, ka sei vun sa zik lawk, cucu ziangtin saw zuar sehla khuitawk lamah saw kan va zuar ding, China lamah maw ka ti, ai si lo, hitawk, Kalay Tamu hrawngah in ti. A lamlam kanmah, kan miphun, kan mino pawl siatsuahnak ding a si ahcun paisa kan ngah khal le khon kan tuah ngai, tuah thei lo ti kha ka rak ti dah. Cuvek thotho in tu hi kan drug ruangah an ti pei cuti kan harsa ih ei ding le bar ding tete kan neih lo tikah, duh vekin hnaṭuan le kan ngah thei lo tikah, rak hlawh awknak ah career a si maw, a ziangziang ah a si maw, kan rak phur pang khal a si le, vun ruat uhla, kan phur ruang ih a hmangtu ding pawl hi hitawk ram ih kanmah in rak bawmtu, kan harsak ti tirawl in rak petu, riahnak ding kan neih lo lai caan ih ihkhun in petu, tidai in petu pawl, an mino pawl siat thluh seh ti dingmi hi Muye Chiwa hi, cang thei tawp in kan cawl hramhram kei uh. Hi ram hrangah ziang ṭhatnak hman kan pek thei lo a si hmanah siatnak ding a simi cu kan keng lo, kan tuahsak lo hramhram kei uh timi te kha hinah a bik takin kan raltlan unau pawl siseh, sumdawng pawl hnenah hitawk ah CNO CNDF hmin in, ngennak ka run nei hmaisa ih cumi thu thawn pehpar aw in hitawk kan rak thleng tikah politician pawl cun in sim, MLA pawl cun in sim ih, hnam khat kan si ih, hinah um uhla, hinah tla um lanta uhla, tlung hnuai hni duh hlah la, hitawk ah um lanta uh, ID tla tuah uhla, ID tla nan tuah ke, hinah, Mizo nan si cia si, Mizo nan si mai ding in ti thlavang in hauh rero ih, MSU lam pawl tla siseh, MZP lam tla siseh, cutin thlavang in hauh rero. Asinain hitawk ih ummi Central YMA cun kanmai hmai rori a relmi cu, YMA in thu kan rel ih ziangkhal lo le tu hri ahcun, YMA member thar kan la nawn lo ding ti kha, an thutluknak si. So, olzawng cun hinah kannih kha mikhual kha kan si lai phot ding tinak ai si. Asinain cumi ruangah kha huatnak ding thu lam ka rel si kha si lo. Cutlukin an member kan si lo cingin, an sungmi kan si lo cingin, hitluk ih zalen zetin in veivakter ih zianghman, annih kannih ti thleidan um loin bazar khalah duhtawk ih in zalenter hi cu a ropi zet ko nain, cumi cun ziang in tilangter a si ti le cu hihi kan ram a si lo ti hi in fiangter. Cumi ah ka sutmi cu ziangkhal lo le, drug thu le thil dangdang thu kha cu kannih khal, kan mawh zet ih kan sim aw vivo ding ih, hi ID thu ahcun Fake ID vek nan tuah hnuai ni i ti kha si. Fake ID tuah ṭul lo hin ID ngaingai tuah thei dingin in bawm mei, in bawm a ngah lo maw, in ṭhaukhan sak mei a ngah lo maw ti kan sut tikah kha, ziang kha lo le, YMA cun member thar kha kan pom lo ding tiin thutluknak kan nei i an ti. Thutluknak an neihnak san khal cu, san ṭha zet cu a si mahna, in sim dan ahcun khinah Burma ram i, khilam ram i, khilam i ummi kan ram pawl luahtu nei nawn loin kan ram kan caan pang ding ti kan phang ruangah a si in ti. Olzong cun mi hman in kan ram caan ding kha in phangsak i hitawk kan thleng tikah kan nun nuam emaw, kan harsa emaw, hitawk ah hin mikhual kan si. In zoh ṭha emaw, in zoh sia emaw, mikhual kan si. Kanmah ten kan ram kan nei, inn kan nei, khua kan nei ti kha kan theihngilh lo poimawh viau ding. Baibal sungah kan hmu thei i Babylon tiva kap ah an um lai ah hla an sakter tikah an Jerusalem khua an ngai in an ṭap. An harsat ruangah a si. Daniel a harsa lo nain Jerusalem theihngilh loin Jerusalem lam hoi in nikhat voithum thla a cam ti si. Mitute kan pastor pa in in simmi Esther tla kha siangpahrang nupi dinhmun a co ko nain a mipi pawl siatralnak dingah, a mipi pawl siat le amah khal siat cih dingin, amah a luat le a mipi pawl khal luat dingin a mipi hrang an miphun a theihngilh lo. Tuini ah kan miphun, kan ram, kan khua kan theihngilh pang maw? Kan harsa khal a si le kan hnemawknak dingah kan ram a um lai. Kan neh cing ding, Pathian khal in in bawm ding i kan neh cing ding. Amah lawngte cumi dingah cun Pathian i bawm tlak si dingin kanmah te le kanmah te khal kan bawm awk i kan ṭantlang a thupi zet. Hitawkah Mizoram ah kan mi le kan sa, kan Chin mi a bik takin kan Lai khua ihsin a rungmi hi minung hi tawng ka nain kan um. Hitawk kan thleng tikah dinhmun ṭha ṭha i milian le miropi ummi kan um vekin harsa zet i nitin ten ei hawl cop kan tla tampi kan um ding. Sinain a poimawhmi cu kan thinlung ciar i kan pumpek awknak si. Hitawk i ummi in minung pakhat in fangkhat ciar hman pe sehla tawng ka nain cun rupi tawng ka nain a suak thei. Cucu nikhat fangkhat si bang ta sehla, a thla zong in pe bang ta sehla, a kum zong in pe bang ta sehla, hmun dang ram dang in pekmi pawl thawn cun mitu kan ti vek kan beiseinak hi sangpi si lo. Mitu ah kan pastor pa tla in sim zo, kan ram a ṭhat salnak dingah, kan ram kan ngah salnak dingah kan cak lo a si le kan unau lala khal in hmuhsuam ding. Tulai ah kan thei ko. Kan Jerusalem pi vek kan ngaimi kan Falam khuapi khal kha kanmah hman in ngah thei nawn lo dinhmun ah a thleng thei. Mi ṭhatnak ringring kha lak a ngah lo. Mitute kan sim zo, Mizoram ah kan ra thleng i kan parah an ṭha nain cui an ṭhatnak cu kan ta a si thei lo. Cuvek thotho in kan rampi zalennak dingah midang in rak do ve hai sehla kannih cu zar kan rak zo mei ding ti kha a ngah lo ding. Kan rampi, kan khua hman kan caan thei. Kan khua kan ngah leh salnak dingah kanmah rori in thisen thawn kan do i kan laksak leh sal a ṭul. Cui thisen thawn a dotu dingah kan dungkhal ah ka lo sawm dah za he zo i, ground ah ra in ralkap in ra ṭuanpi uh tiin ka lo sawm siang lo. Asinain hitawk kan umnak ciar ah, kan tuahnak ciar ah, kan ṭuannak ciar ah ral kan do theinak dingah kan sumpai ciar kan thawhmi hi a mal khal a si le, tam khal a si le, kan thawhkhawm a si le, tampi a tling ding. Ruah tlai zo uhla a for, a for teten a for nain tampi a for tikah cun inn khal a cim thluh thei, khuapi khal a mang thluh thei. Tuini ah minung pakhat lawngin kan ṭang rero cun hlawhtlinnak hmuh a har tuk. Minung panga 10 lawng i ṭan cun hlawhtlinnak a har tuk. Sinain kan zaten kan ṭangkhawm a si ahcun malte ciar kan ṭanmi hmanin huham a nei ding. Tuini ah khuitawk ah na um maw? Mizoram ummi kan Chinmi unau pawl kan ruat ṭha sal phei uh. Lunglei ah kan um maw? Champhai ah kan um maw? Aizawl ah um maw? Khuitawk ah kan um khal siseh, hi kan inn a si hrih lo. Ṭha zetin inn zoh khal a si le kanmai kan inn ciar kan tlun thei sal kha poimaw. Inn kan tlung lo a si manah inn kan nei lawnglawng ah mikhual i inn zohnak khalin khual lian kan si thei ding. Zangfah khual i khual ringring hi run zoh uhla. Kanmahte kan ṭha a si manah, kan dinhmun a ṭha a si manah, kan miphunpi Falam vun ti ve ten mi i zoh niammi, mi i ngaisan lomi kan si ringring dingah kan hnam le thleng a ngah lo cu maw, thleng khal le thuphan men a si cu. Mipa ihsin nunau tulai an thleng aw, nunau ihsin mipa an thleng aw nain na hnam, ka hnam, ka miphun sinak kha thuphan per bak loin thleng dan ding lam um cuang lo. Pathian in in sitermi kan nampi, kan cipi pawl, kan miphunpi pawl, kan khua le kan rampi pawl hi harsatnak buainak an ton lai ah kan ṭan a ṭul. I nangmah na harsa khal a si le mitui kan ti vekin kan harsa cio. Tuah na hlawh mal tuk ah na ngai men thei. Hlawh nei loin kan ralkap pawl siseh, mipi hrang i na ṭuantu tlawng siseh, mah pawl tla siseh, nasa takin ram hrangah hna an ṭuan. Anmah lawngte ṭuanter a ngah lo. Kannih khal in dunglam ihsin kan ṭuan peh ṭul. Ih tuini cu Mizoram kha focus ih ka rel ruangah ramleng kha napi in ka rel rel lo san a si. Ramleng khal in anmah ti thei tawk, ramdang khal in nan ṭuan hai. Hitawk Mizoram ih ummi kannih kan Chinmi pawl khal in kanmah le kan ti thei tawk cio kan ṭang tlang a ṭul, kan zuam tlang a ṭul. Hitawk hi kan ti zo vekin hitawk um lanta ding hi anmah khal in rem an ti lo. Rem an ti khal le kanmah rem kan ti lo ṭul. A san cu kan suahkehnak, kan khua le kan ram tein um lai sisi, in hngak ngiaungi lai. Cumi ding hrangah kan ralkap pawl in nunnak thap in, thisen suak in, nunnak hlan in hmaiah nor rero. Kan lak lo asile mi in laksak ding. Mi in laksak hnu ahcun maw, khuitawk hman hi kan khua ti nei lo in kan um pang thei. Kan dungah Falam ah run inn tlun kum kan ti ih kan tuah. Hmun hranghram ihsin kan ra nain kan inn tiah hnangam tein kan tlung thei hai. Cuvek tlunnak ding hman nei nawn loin kan um pang ding hi a poi ngaingai so kho. Hitawkah Pathian in ramdang ah refugee in maw, harsatnak ruangin maw kan thleng pang khal asile Joseph nun kan cawng kei uh. Joseph tla kha a u le in an zuar ruangah sal dinhmun in mi khua mi ram ah a thleng nain, cuih a thlennak hmun ah a zuam ih a ṭang ih cuih a ṭannak ihsin a ngahmi a result cu, a ngahmi thuneihnak cu, a ngahmi sum le pai cu, a ngahmi ti le rawl cu, amai sungkua a cipi hnampi pawl ṭam a rak thlen tikih, an harsat tikih bawmtu dingah a rak si riangri, cumi ding hrang rak pek awk si. Tuini ah Mizoram ih kan thleng ih harsa kan tuar maw, kan lian maw, kan bang maw, kan thlenmi hin Pathian in kan miphun hrangah ṭangkai ding, hlawhtlinnak ding hrangah in rak ret a si thei ding hi poimawh ngaingai. Curuangah kan zaten Joseph nun cawng in hitawkah ziangvek dinhmun kan har thleng asile, thawng kan tlak a si hmanah, mi hlawhfa kan si hmanah, mi hnen-um kan si hmanah, hi kan umnak ihsin kan ṭang vivo ding ih, kan zuam vivo ding ih, cuih kan ngahmi, kan hlawkmi, kan sinak, kan sumpai kha kan miphun in rak co ve thlang seh, za rak zo ve thlang seh ti kha kan forh awk duhmi si. Kan miphun parah Pathian in thluasuahnak peksak hram seh.